Baksana kediyi bular balan ya ya yırtın. Neyse çatay bir etmez. Onda bunda. Tiyes tiyes git. Bu normal da. Yine istora sürgü bolat. Андай перевод бар бол саны. Өдрече забыть любить. Сердце за. В этом городе новый герой нужен. What the fuck? Городу нужен новый герой. Свайди на бабы. Нормально, да? Дерзкий. Давайте купите. Знаете, кто я? Кто я? Простой казах. Простой казах. Давайте. Запомните, простой казах. Ал метро агент. Короче, спор о ними сказать, метро да кем отлад сули вода, пранк стил грек. Короче, Арсвик, пранк стил. Будет другие топ по улице. Подсветник именно, я только начал. Алматыда багет ашылыпты. Ашылына келді Арман. Құтты болсын Арман. Бірде қолым менен түрім. Ей адамдар, болса да қиын қадамдар. Жақсыға өте дәмді келіңдер, жеңдер, дәмді асып көріңдер. Метрода туалет жоқ па не? Жаман шықты. Тез-тез эскалатор көтерсе болар еді. Қысқа лифт жама деген ғой. Түгі жоқ қараңдар. Мына туалет па? Қалайсыңдар, пантера бар. Куплт курс бе келді, шоты. Саңып кеттім сендерді сөздің шыны керек. Не үшін жоқ болып кеттім? Біріншісі, мына тұрған үйді табуыма бір апта уақыт кетті. Оны тапқаннан кейін 2 күн заттасуға кетті. Уах, кайф, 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 кайф. Салқынмен насуды. Охота бассейнге түсу. Үшінші причина. Мынаның вниманиясы. Внимание бул, внимание бульмет. Бұл мопедтер. Бұның ішінде, короче, неше түрлісі бар. Олар типа 50-ка, 60-ка сияқтылар да. Қазір исламның мопедін көрсетем. Самый мощный. ZX деген, короче. Сиденьесін, бәрін көріп түсіндір осындай. Эй, Ламборджинин құтты болсын. Бардачокқа салып қоятсың ба документтеріңді? Бұны кім дейді Кова? Кова білмейді. Кова историядан көреді да бұны кім деп ойлайды. Бұл менен кейінгі інім, братишкам Алматыға келді. Короче, еңбек етемін дейді. Курьер болып доставка жасаймын дейді. И оған мопед керек болды. Жаңа мопедің құтты болсын. Міне. Мына жердегі мопедтердің бәріне қарағанда сенікі Ламборджини ішінде да, типа да? Да? Болсын, кеттік. Доброе утро! Тититно! Алла, бара, сундись мне! Давай! Бегаешь! Енді мынандай идеальный полк тұрғаннан кейін жақтан киім алғым келмейді қазір. Бір киім аласың да бәрі шашылып қалады. Сондықтан да спенджбобымды киіп жүре беремін. Ташым мына жерде реттеліп тұр ғой, айналайын ау. Үйдегі идеальный бала мынау. Сөйтіп ойлап қарасам ше, целый день үйде отырмын ғой бүгін. Біреуің де мақтап қоймайсыңдар ғой, не парень, амечта от, молодец, осы бақадан үйреніңдер. Жұрттың блогерлары қыдырып жүреді баха молодец деп. Мақтасаңдаршы, отырып қой үйде. Короче, мына триконы ештеңені құлатпай шығарып алу керек болып тұр ғой, короче. Кетті, кетті, кетті. Давай техник. Техничный шықсай біле. Бля, шашылды. Ой, абзал досым, да бизнесмен болып кеткен. Ертең магазин ашам дейді, нақта киімдер қойып жатыр. Бизнесмен абзал. Товарларын да ал. Қалай барады ғой, қандай? Иә, жақсы. Дакенчик красавчик, я Наурызбек дейді. Ой, от души. Базада жүрсем, записка алып кетті машинама. Бауырым, или інім, или ағам, может ата, может нау ата шығар, ә?
Осы уақытқа дейін Инстаграмда жоқ болып жүрмін. Міне бүгін соңғы тойымыздың заттарын алдық. Полный багажник. Мама. В общем, полный машинаны арды. Апа қайда? Апа отырмын. Апа қалы нормально отырсың? Шай, шай. Полный машинаны артына. В общем, қайттық. Басқара орын жоқ. Естейміз. Мама, қайттық жүріңіз. Қайтамыз. Иә, қайтайықшы. Бәрін Аллаға шүкір. Главный бас аман болсын, құрметті достар. Аллаға шүкір. Онда мен әні міне деп бітірдік. Соңғы заттарды алдық. Енді үй жаққа қайтамыз. Оларды реттестіру керек әлі. Үйдің ремонты бар әлі. Үйдің ремонты мен бітпей жатыр. Өзім бір түрін көрсетіп қояйыншы, әбіршіп кеттім. Үйдің ремонты бітпей жатыр ғой. Екі үш күнде бітсе, үйдің ремонтын көрсетем. Алматыдағы үйдің ремонты дерзкий болды. Арайын бүгіп аспан, араласам да жүр жерді. Атозған ауылдастарым, сағынып жүрмін сендерді. Таны жұпар ауыл мен, көшемнің жайын сағындым. Мен жүген алдың ұзы, мен сенге